Ah, lu sih jadi temen. Apaan? Sama Lolita. Abang, Eh, ngapain? rumah udah bagus. Kenapa? Taruh kandang burung di luar. Eh, jangan ngomong sembarangan. Tahu apa? Kalau ngomong sembarangan bisa ada yang ngentutin. Nanti akhirnya digunakan yang tidak-tidak. Kan demi keamanan dan keamanan ini harus dijaga dengan ketat. Tuh, beres ini. Nggak nyalain doang. Ngapain? Bantuin ke sini nih. Tumben nggak belonjoran. Ini gelap, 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 gelap. mati, Iya, kalau ada masing, maling. nah itu. Maling nggak mandang bulan puasa, bulan biasa. Nggak bakal lah, Bang. Takut digunakan lu buat yang enggak kalau pulang. Ya kan? Iya, iyalah. Itu nggak kenapa? Nggak nyala-nyala? Iya, ini kabelnya. Emang gua, Cabut kayak dulu. Lagi makanya kalau bukan ahlinya jangan soteng apa sih? Lu sekolah teknik, Teknik listrik. teknik maling. Berarti apa malingnya? Ya kan ada lu. Jadi aman. Iya, Waalaikumsalam. Iya. Wah, warga sini yang nggak pernah kelihatan nih. Maksudnya? Ini baru nongol lagi. Oh, iya. Lu kemana aja sih? Kemana? Ya biasa sendiri aja, Meng. Lebaran kan? Kelihatan. Makanya jangan di situ lo jadi nyaru sama tiang. Gitu. Habis belanja tuh. Apaan? Itu Belanja. mau ada selamatan. Oh, selamatan Itu buat ngapain? nasi tumpeng. Apa nih? Ya, masa nggak tahu pakai nanya. Pakai nanya. Rebung, masa angkot gua taruh sini. Bilang juga. Ini Apaan? Gimana? Messi Mamat. Mamat mana? Ya, Mamat nggak tahu. Yang mana? Mamat yang kalau dari samping kayak balang sangit. Oh, iya. Iya. Ya, yang mukanya belum rapi. Iya. Kok tumben akrab biasanya musuhan aja. Jadi begitu, Meng. Assalamualaikum. Waduh. Tumben nih cuaca, ya adem banget, biasanya panas. Mat, Ngopi. tahu. Mamat. Kenal gue. Mat, Ya, liatin orangnya. Mukanya liatin ke situ ya. Ya, kalau ngomong ya. Ya. Dari beranak pergi nari masih merem aja. Kenapa lu? Kenapa? Enggak. Emang enggak. Ini tadi beli sama lu nih. Iya, beli sama saya tadi. Satu. Mana yang dua ngikut. Ini gua ambil yang ini aja 5.000 kan tadi. Oh iya. Panik kok. Ya udah deh. Lu nggak mau nih? Udah deh, buat lu deh, Meng. Dong, berdua. Cocok makan rebung. Ya, cocok makan kadal Mesir tadi. Oh, iya. Gini nih, Meng, dong. Eh? Ah, gua ntar sore kan mau ngadain acara buka puasa bersama nih di rumah gue. Wah, tumben ngundang. Tumben ngundang. Ah, lu yang bener lu. Iya. Gue sih kapok enggak kalau diundang sama dia. Kenapa, Bang? Tahun kemarin makan bang kopi kacang kulitnya doang. Iya, emang dia begitu. Dia kalau makan kacangnya dibuang. Ah, kulitnya dimakan. Oh iya. Pokoknya nanti nih sebelum maghrib udah ada di rumah deh. Komplit nggak makanannya? Wah, komplit, macam-macam deh pokoknya ada. Eh. Buka puasa di rumah saya. Ini rumah lu. Rumah lu yang sebelah mana, Mat? Itu yang sebelah kanan tuh ada kandang ayam, kandang ayam, kandang ayam. Nah, sebelahnya itu rumah saya. Soalnya gue mesti tanya. Kenapa emang? Setiap hari rumahnya pindah kan. Senin sini, Kemis sini, Rebus sini. Pindah. Ini orang apa keong? Udah ya, jangan lupa ya, ntar ya. Iya. Yuk, Assalamualaikum. Salam. Salam. Meng, Meng. Meng, Apa? Meng. Kenapa? Ini rebungnya. Apaan? Lah, apaan emang nggak ngerti? Lah Mamat tuh kasih gue. Sembarangan dari mana? Lagi lu kenapa kasihin lagi ke Mamat? Sebenarnya gua nggak ngasih lo, gua nitip. Itu dari mana? Mamat ngasih lo. Lu buka, gue mau tanda tangan lu. Nggak bisa nih punya gue. Ah, bagaimana? Apa gimana? Salam. Ustad. Apa? Ini lagi Buat nguling buka. kantor pusat. Iya. Kantor pusat belum beres-beres tuh sampai sekarang. Iya, masih diurus, Pak Ustadz. Jangan-jangan nyangkut di kantor cabang kali ya. Aduh, kopi, Pak Ustadz. Kenapa? Baru pulang dari Arab, makanya baru kelihatan lagi. Iya, alhamdulillah ya. Saya memperdalam, Pak Ustadz. Memperdalam apa? Iya, pasir. Sembayang duluan. Kenapa? Lu colek dari belakang, gua nengok. Lah kan gua mau numpang sholat ikut lu. Iya, gua belum sampai situ ilmunya kali. Lagi dia lagi sholat, Pak Ustadz. Saya colek belakangnya. Dia nengok ngomong, Pak Ustadz. Gua numpang. Ya, ada saya dikata kenek. Itu tadi si Mamat. Si Mamat kenapa? Saya kan beli rebung, satunya 5.000. Ini rebung ada 3 susun nih. Ya udah pegang. Lu udah punya lah. Apa? Ya itu rebung. Ya iya, cuman tahu-tahu si Mamat ngasih dia, itu kan emang punya saya. Saya beli satu 5.000. Cuman dua, ada dua lagi kan. Begitu saya tebang, yang dua mau ngikut, saya tebang lagi bawa. Iya. Gitu, saya bawa. Mamat datang kemari. Saking saya ketakutannya, saya pulangin sama Mamat. Gitu saya pulangin Mamat, Mamat kasih nih Adul mau komeng nih rebung. Dipulangin sama Mamatnya udah benar. Ya dia orang nggak bujur kan begitu, Pak Ustadz. Jujur. Nah itu. Akhirnya Mamat kasih siapa? Komeng sama Adul. Saya. Saya mau minta lagi, ini kan hak saya. Kalau udah dikasihin mah jangan diminta lagi. Iya. Ya. Wah, waktu saya sampein hadis itu dia masih di Mekah. Jadi kalau memang si Mamat Matobii kan? Iya, Matobii. Udah kasihin sama dia, ya berarti udah jadi hak dia. Dulu pernah saya sampein hadisnya tuh. Iya. Ya. Jadi ada keterangan dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, orang, ya, mathalul ladzi yarji'u fi sadaqatihi, perumpamaan orang yang meminta kembali apa yang udah diberikan sama orang, kal kalbi yaqi, seperti maaf nih, anjing yang muntah. Kalau Ya, udah tuh. ngasih. Kemudian fayarji'u fi qai'ihi fayakuluhu. Dia kemudian datengin lagi, maaf muntahannya, kemudian dia makan lagi. Idi. Lu kok denger aja pala lu ngebul. Kalau ngebul emang tabunan. Jadi ini kalau udah begini, udah jadi urusannya Komeng. Ya udah, terserah saya mau kasih apa kagak. Oh, iya. Kasih, Ustaz. Hah? Waduh. Ya, jangan berantem deh masalah rebung aja. Iya. kan? Ntar masaknya direbung dulu ntar. Direbus. Iya, iya. Pak Ustadz, ini kan rebung 2 nih. Nih, Pak Ustadz. Ya, saya sih nggak bukan, ya, ya mungkin Pak Ustadz doyan apa enggaknya sih saya nggak tahu nih. Iya, Ya iya. kan nih. Cuman 2 rebungnya. Ini ngomong Pak Ustadz mau kemana ya? Saya mau tanya si Mamat aja deh. Oh, langsung saya. Iya, dia punya rebung lagi nggak? Oh, iya. Kalau ente kan cuma nawarin doang. Kalau dia siapa tahu ngasih. Iya. Oh, ke Mamat. Iya, udah. Kirain lu mau kasih Ustaz. Ya ngomong nggak kan gue doyan. Orang anak gua banyak masa rebung 1. Ya kalau lu memang mau gua kasih. Ini kan masih muda begini, gua kasih yang tua aja dulu enak masaknya juga. Ada nggak lu? Ada punya. Mau? Mau. Mau. Orang kasih. Dua nggak percaya dia orangnya. Nih, nih, kasih tahu yang muda gimana kalau kurang kuat, lebih bagusan yang tua. Si kasih tahu. Kurang bagus. Ambil itu punya gue. Nih, gua kasih yang tua. Nih, nih, nih. Tuh, lu mau rebus apa juga, Mas? Ya, kita pulang. Meng, lu mau kerja mati keluarga gue semuanya. Suruh makan rabung begini. Susah orang bang kalau ijazahnya daun. Meng, Meng, Meng. Rumah sepi banget kayak kuburan kucing, nggak ada yang ziarah. Meng, Meng. Ah, jadi nggak bisa tidur lagi deh. Udah begini, Pak. Mau tidur ya udah kagak ngantuk. Anak siapa sih? Gaok sono, gaok sini. Tapi ada anginnya. Cari siapa, Mas? Cari Komeng. Pergi kali sibuk tuh. Siapa? Saya. Oh. Saya si Kumis. Ah, lu ngapain sih lu, ah? Gua keren siapa lu, gadak gidik, gadak gidik. Gadak gidik, gadak gidik. Ngapain lu nyari gua? Banyak banget sabun di dalam. Ini biasa. Persiapan buat lebaran. Oh, ya kan? Lu mau ngapain lu tumben ke rumah gua? Neng, Neng, nih, lu jujur. Lu tahu nggak anak kampung sebelah itu? Yang namanya siapa tuh Lolita apa? Gue pengen caranya tuh bagaimana? Gue pengen banget dapetin dia. Tapi kan umur udah payah banget. Oh, Meng, Meng. Cinta tidak mengenal umur. Oh. Duduk. Diri. Iya kan? Gue biar lu tenang sedikit. Ya bagaimana? Kemana-mana pun kalau kita berkonsultasi pasti ada biayanya. Mau ngomongin apa kayak penyakit, cinta, apapun. Meng, jangan lebar-lebar, bilangnya duit gitu, Meng. Itu kelebaran, sono kemari, soal sono kumis kelebaran, bilang aja duit, bre, duit gitu. Ya ada nggak? 300. Eh, Meng, asli nih. Pakai peci kan? Pakai. Kalau yang palsu, peci copot, copot nggak nih? Enggak. Asli. Iya. Zaman dulu tetap. Gua ngomong tadi berapa? 300. Nah ini berapa? 200. Ya kurang dong. Nggak ada lagi. Nggak ada. Model malu aja lo tipu. Hai. Nggak ada percaya. Gua nggak pernah nipu mak gue, bohongin. Apa lagi? Nggak ada lagi. Ah, nggak percaya banget. Gue sih nggak percaya kantong. Ah, lu sih jadi temen. Apaan? Abang, Ngapain? rumah udah bagus. Kenapa? Taruh kandang burung di luar. Jangan ngomong sembarangan. Ngapa? Kalau ngomong sembarangan bisa ada ngentutin. Iya, dia orangnya orang sakti. Orang sakti. Tuh kan. Kemarin gua diurusan dulu sama dia. Saya mau ngampel, Bang, sama cewek incaran saya. Terus ngapain ke rumah gue? Ya minta Jalan aja. minta sesuatu dong biar supaya tuh cewek terpikat dengan saya. Buat duit lah. Ya, duit mah ada buat taruh lancong. Di sini dulu. Ceweknya siapa? Di sini. Hah? Gue mau ngobrol dulu sama dia. Mana? Ya kan? Nah itu tadi apa yang gue pahami seperti itu. Gimana? Beres? Hah? Lu ngapain sih di rumah gue? Bener kata dia, banyak sagon. Ya udah gampang. Gampang. Lu samperin, ajak ngobrol baik-baik, ya kan? Lolitanya? Lolita? Iya. Lu demen sama Lolita? Iya, emang apa emang? Lu suka nggak mungkin. Gua nggak mau. Gimana nggak cocok nih? Ah, apaan? Dia. Ini jelas kagak cocok. Nggak cocok nih. Lolita jalan berdua dia. Dia emak-emak liwat. Apa katanya? Lolita, beli di mana gantungan kunci? Nggak bisa gitu dong. Emang situ ngapain mau juga mau Lolita? Lah, lah. Kita kan belum jadian, situ belum jadian ya bebas dong siapa aja boleh deketin. Meng, lu nggak gesus sih, hampir gue diseradu. Emang kayak ayam negeri. Dia orang man mirip ayam negeri. Ngapain? Aku kan datang konsultasi duluan sama Ya, sama, gue juga sama dia. Nggak bisa begitu. Pokoknya siapa yang cepat, yang bisa mengambil hati Lolita, dia yang bisa bakalan jadi Lu udah pacarnya. ngasih duit belum? Di tadi, Kapan? di sini tadi itu habis. Ya lu ngasih dari kantong. Kalau gua pakai sampai di kopek pale gua. Lu sih beri kantong doang. Assalamualaikum. Nggak bisa gitu. Waalaikumsalam. Pokoknya Ustaz. Ini ribut apa tadi? Ini depan Cewek, rumah. cewek, Ustaz. Cewek mulu. Perempuan kan wajar, Ustaz. Ya boleh. Naluri. Naluri, insting. Insting, fast and fast fight. Wow. Nih, peneliti kebaya mau juga. dia naksir, saya naksir juga. Itu. Tapi kan dia belum jadian. Saya kan udah ini. Kenapa jadi barang begitu? Lah nggak tahu. Emang cinta tidak mengenal model dan tidak mengenal jam, tidak mengenal waktu. Mendingan saya jelasin aja. Pantes dulu Nabi bilang fattaqud dunya wattaqun nisa. Jaga dunia, jaga perempuan. Fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fin nisa. Karena kehancuran Bani Israel itu dulu juga karena perempuan. Ya, perempuan ini bisa naikin karir orang. Ya kan? Bisa juga ngancurin. Ya kita dapat kisah kan dari Nabi Adam alaihissalam yang rayu suruh makan buah khuldi siapa? Tahu nggak ente dulu? Hah? Hawe, Hawe. Siti Hawe. Ali Imran 18 zuyyina lin-nasi hubbu syahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Dzalika mata'ul hayati dunya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Lihat di ujungnya. Ya. Coba, Meng, jelasin, Meng, nih sama temen ente berdua. Ujungnya si cewek itu. Bukan ujung ayat tadi. Oh. Dihiasi, manusia itu emang suka sama perempuan. Ya itu. Kadang bisa sampai berantem kayak gini. Bisa bunuh-bunuhan. Nah. Mungkin bisa kirim santet gara-gara itu. Wanita. Iya, utamanya emang perempuan. Habis itu harta, anak, kuda yang bagus, ya kan? Iya. Mungkin kebun, perhiasan, dan lain sebagainya. Ah, itu cuma perhiasan dunia. Wallahu indahu husnul ma'ab. Di sisi Allah ada tempat kembali. Jadi kalau kita emang pengen suka, ya udah nggak apa-apa, itu alami. Tapi cari yang agamanya bagus dan jangan berantem beginilah. Kalau dia udah punya orang, masa ente mau berebut? Kita nggak boleh meminang perempuan yang udah dipinang orang. Oh. Ini masalahnya emang kan belum ada yang minang. Belum. Ya siapa duluan deh tuh kalau begitu. Iya. Cuman nanti jangan lupa istikharah dulu, jangan sampai jadi balak tuh. Iya. Ya udah, gitu ya. Ya. Ustaz. Assalamualaikum. Salam. Duduk. Jangan berantem katanya. Jangan diperebutin. Tapi memang kalau memang mau ini ya gitu. Assalamualaikum. Salam. Waduh, ada yang ngumpul. Eh, Neng. Astagfirullah. Abang udah nggak sabaran pengen cepet kamar Neng. Abang ada pantun nih buat Neng nih. Ketan abang beli tinta. Cuman Neng yang abang cinta. Ya. Iya, lewat aja. Lagi pada ngumpul ya kita mampir gitu, Bang. Sini, Mat, Mat, sini, Mat. Mat, yang lu perlu denger ya. Denger, lu perlu denger. Apaan sini lah? Lu perlu denger. Diri. Lu perlu denger ya. Ini gue sama Adul, muka gue udah jadi, Mat. Kagak dapet tuh perempuan ngapain lu yang muka lu belum jadi udah dapet. Lu apain tuh perempuan? Lu apain? Lu apain? Nyisir aja kagak, rambut lu ceker ayam. Itu lu serahin sama gua, lu serahin. Ya, kagak bisa begitu dong. Orang saya demen banget sama dia. Lu serahin sama gua, Adul. Ya. Gitu dong, kawan. Kawan kau. Kerja jangan hanya ada duitnya aja. Nggak ada duitnya ngulet-ngulet di situ tidur. Orok-orok. Rasa buah-buahan tuh. DP apa? Gue udah dapet nih. Pesennya kayu bakar udah gue bikinin. Iya, saya tahu. Saya kan juga kudu nerima dulu dari si Mama Tobi. Mamat ngambil. Hah? Berapa Mamat ngambil? Ya, ini jam berapa? Ini kayunya satu batang aja bisa dipakai lama. Bakar jagung begini. Jadi tuh atau Kayu ini mengandung minyak. Minyak apa? Minyak bakar. Nggak usah bakar pakai bahan bakar lagi. Diginiin pakai korek. Ces, langsung nyala. Iya. Kenapa Wah. coba nih? Kenapa? Kayunya tadinya gue taruh, kang minyak lewat gue sengkat. Meresep ke dalam. Cipretan. Iya. Jadilah mengandung minyak. Begitu. Lu gue ikut bareng juga nih. Ngapain? Ya sama sama kayu bakar. Begini. Iya. Iya. Ampun, Bang Komeng, Bang Adul. Mau buka puasa masih aja megang kayu-kayuan. Sok rajin. Ini gorengan. Wow, makanan banyak. Buat lagi. Makanan mulu pikirannya. Ya. Puasa itu tidak boleh. Ya kan terlalu banyak makanan. Itu hanya lapar mata, hawa nafsu. Bagi dong atuh. Kerjaan kan udah kebanyakan. Enak aja. Nih, mendingan kita mah ya ngurusin makanan daripada itu megang kayu. Kayu kan makanannya itu rayap. Kayu ada yang bisa dimakan. Kayu manis. Iya kan? Apaan Nggak boleh begitu nih, orang lagi usaha. Usaha apaan? Usaha kayu. Kayu tidak boleh pengaruh. Sono nggak? Kenapa Sono nggak? emang? Gak apa-apa. Rajin nih. Biarin lah, ntar kita ngajakin buka puasa, biarin aja. Jangan orang muter-muter. Assalamualaikum. Masa kayu gini aja diributin? Bukan kayu. Mau berebut ini? Enggak. Bagi rata aja, kenapa sih? Nggak bisa gerenjulan. Nggak bisa juga. Enggak, lagian so sibuk Pak Ustadz. Di mana-mana kan kalau misalnya orang mau buka puasa kan belinya makanan. Makanan. Masa sosok Rapi-rapi. kerja gitu motong-motongin kayu, ah, kerajinan banget. Ustadz. Ya nggak apa-apa. Ramadan itu kan bukan bulan males sebenarnya. Ya walaupun dulu pernah saya sampein ya dalam satu hadis, ya memang ada yang mengatakan bahwa hadis itu adalah merupakan hadis yang dhaif ya, bahwa man khaffafa an mamlukihi, siapa aja yang meringankan beban dari orang yang bekerja kepada dirinya, Allah akan mengampuni dia dan akan memberikan keselamatan dari api neraka. Memang ini para bos gitu ya, bisa meringankan kerja daripada anak buahnya. Tapi kalau anak buahnya atau orang secara individu itu bekerja, oh, itu akan dipuji oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam dan akan disaksikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lihat surat At-Taubah dulu, masih inget nggak? At-Taubah ayat 105. Ah, dia mau Jakarta yang ngaji, mandi aja jarang. Coba kasih tahu yang gimana Tauba. Coba At-Taubah. Kalau gua ngomong nggak enak Pak Ustadz. Apa gunanya di daerah ini ada Pak Ustadz ya untuk menerangkan hal seperti itu? Kalau sampai saya menerangkan, Berarti apa kata dunia? Jadi a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa qul i'malu ala makanatikum inni 'amil. Ya. Ini ayat yang lain dikatakan bahwa bekerjalah kalian, sungguhnya Nabi juga bekerja. Dan di At-Taubah 105 tadi wa qul i'malu. Ya, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Tadi yang surat yang pertama itu wa qul i'malu ala makanatikum inni 'amil, beramallah kalian sesuai dengan kemampuan kalian karena Nabi juga beramal atau bekerja atau melakukan aktivitas kebaikan. Nah, kalau yang di Taubah tadi wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Bekerjalah kalian karena Allah, Rasul dan orang beriman akan menyaksikan. Dan saya kan pernah bilang, kalau ada orang yang kerja begini, terus kayunya dijual, kalau Nabi masih hidup, Nabi mau nyicipin makanan yang dibeli dari hasil jerih payah atau orang yang giat bekerja seperti ini. Gitu. Ya, udah ya. Ya. Assalamualaikum. Ya. Udah sana ngapain lu di sini? Kita minta maaf ya Bang Komeng, semuanya Mono yang nyuruh. Babunya gue. Maaf. Dia nggak minta. Lu aja tuh nggak dikasih. Itu kasih gue bagi maafnya. Lu di sana. Halaman lebaran masih jauh. Pas lu berdua lu. Kayak apa Bang? Udah, angka. Wah, gimana Meng Dol? Beres kayak tadi. Mat, Buka. begini Mat, sesuai dengan perjanjian nih, kayu udah rapi semua. Yang ngerjain juga udah capek. Gue minta uangnya. Lu habis kampanye, Mat nih. Kenapa emang Bang? Itu warna sama muka. Terus pandok. Beres nih jadi nih kayunya. Iya, duitnya. Duit apaan sih? Ya elah, ini pakai duit. Lu timbang ambil di hutan belakang. Mana hutannya nggak ada macannya juga. Makasih ya, Meng Dol. Benar. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ini tidak ada hasilnya. Nggak apa-apa kata Pak Ustadz. Yang penting kita sudah giat bekerja. Ya, bawa. Nih gue tambahin lagi. Mau lagi kayu? Oh, boleh, boleh, boleh. Bagus pertambahannya. Nggak apa-apa. Sini, sini. Gua sih ikhlas. Tambahin tuh. Tambahin. Tambahin kayu. Mas, dah. Tuh. Nih, lu pegang. Lu pegang. Dah. Lagi pada berbaris. Udah kayak burung emprit mau nyari makan. Lagi pada ngapain? Puasa, Ngapain? buka puasa tadi udah nitip sama Oh, Komeng. nitip buka puasa. Iya. Sama saya juga disuruh nitip nih sama Bang Opi. Korma. Nongtot banget kemarin. Ya ini masih mending daripada sono coba. Ih, Oh, no, sebelah. Belum datang orang. nyelip, ente nyelip aja ke bajai. Nyelip aja kayak upil. Lama nih Bang Komeng. Iya, ditahan ini. Emang biasanya ada di sini deh ya. Cepet, cepet. Biasanya. Sitop, sitop. Kita ada perlu. Abe. Sama kamu. Kamu mau kemana? Pasar. Dah, apa? Pas. Apa nih? Itu, titip korma, korma. Korma. Apa? Biji salak, Eh? biji salak. Ini apa? Wah, salah ambil. Salah Maaf. nyomot. Cendil, bukan candil. Kayaknya rock. Pacar Cina biasanya yang banyak ya Bang Komeng. Iya. punya saya. Oke. Santannya yang banyak, Bang. Iya. Biar kok bijinya yang mantap. Lama pokoknya yang banyak, seraup. Lu apaan? Cendil. Tumben. Biar pada korma. Ketuaan, biar digigitnya enak, letak, letak manis. Masa gue beli korma nyebutin elu? Itu yang agak kecil tapi tua. Tenang udah, semuanya ketitip percaya kan. Tinggal ini doang ya. Buka puasa pakai cendil. Mantap. Ha. Ngobrol. Ituan mana? Apaan? Pesanan gue. Korma buat buka puasa gimana sih lo? Tenang. Tenang, tenang, adek kagak tenang, tenang. Udah dititipin. Duh, gue kalau lagi kesel, lubang hidung orang bisa gue sobek lu. Udah dititipin. Nitipin sama siapa? Komeng. Sama Komeng. Iya. Lu berempat-empat nih. Iya. Pesenan gue juga dul. Iya. Nah, itu. Gue berapa kali bilang dul, pertama sama lu, Komeng jangan dipercaya. Dul, Komeng jangan katanya megang duit. Megang ini aja nih kue, megang kue, baru semenit basi. Saking tuh kue udah gak percayanya sama dia. Wah, aneh demen sama ente nih. Sejak pulang dari Mekah ngajar ngaji. Ustaz bagus. Dulu kan Masya Allah nih anak. Tapi Alhamdulillah ya bisa berangkat ke sana nih anak-anak dikumpulin. Aduh. Kayaknya diajarin Iqra nih. Ustadz salah nanya tadi, sahur pakai apaan semalam? Pakai nasi biasa. Ini saya lagi bilangin, saya kan nitip korme, ame si Komeng, ame si Adul. Saya. Adul titipin lagi ame si Komeng. Ustadz kan tahu sendiri tabiat si Komeng. Siapa aja nggak percaya, Ustadz, semut di pohonan disuruh pindah ogah sama dia. Dia katanya udah mulai berubah. Saya dengar-dengar katanya dia sekarang udah mulai baik lah. Ya kita harus kasih kepercayaan dong. Kan orang nggak selamanya salah, ya kan? Ingat nggak hadis yang ada di dalam Riyadhus Shalihin, orang yang mau tobat udah bunuh 99 orang. Nanya deh tuh sama seorang rahib, sama seorang pendeta. Saya kalau tobat diterima nggak? Ya kata pendeta dicari di kitabnya. Waduh, bunuh satu orang aja. Di dalam kitab disebut, pakaan nama qatalan nasa jami'an. Kamu seperti bunuh orang sedunia. Satu, apalagi 99. Jadi gimana nih keputusannya? Saya diterima apa enggak? Kagak. Ya udah 99 lengkapin jadi 100. Liwat deh. Dia jalan lagi. Nanya, kebetulan ketemu orang alim. Saya gimana nih? Wah, jangankan 100. 1000 orang kalau Allah berkehendak, ente bisa dimaafin. Cuman hijrah dulu. Pindah ke suatu tempat yang di sana orangnya baik-baik. Kasih kepercayaan. Iya Pak Ustaz, sebentar lagi juga Bang Opi jadi ahli. Apa ya udah menyelakain orang. Apa sih lo? Orang gua habis belanja buat anak-anak. Dibawa mulu. Kemarin tuh tetangga sebelah lu lindas, kakinya jempol semua. Kagak apa-apa. Orang jadi gampang suit. Ini apa nih? Os minggir lo, patungan kagak. Pak Ustaz. Nyuruh apaan ya? Itu si Adul, kan gue yang nyuruh beli korme. Loh, gua mana tahu, gua pokoknya ngasih pikiran dia yang mau beli. Tadi nggak ada dia kan? Ada. Tahu deh orang kalau bawa makanan. Gue juga pengen minta maaf sama lu, tadi gue udah seuzon. Sama apa-apaan. Ini belinya di mana nih? Di warung. Oh, kalau gitu saya ke warung aja deh. Udah nggak ada, udah tutup, saya bayarin semua. Udah ya, ya, Assalamualaikum. Salam. Bukan Bang Opi ya, makanya orang, Bang Opi punya bantuin kita. Patungan juga. Nih, kasih. Ini juga. Semuanya ada. Ya, ada Bang. Hah? Ada. Ya. Mana? Ya, gue minta maaf tuh sama lu, tadi gue bilangin anak-anak. Kenapa? Gue seuzon sama lu. Iya. Emang lu begitu nggak bersih otak lu. Atasnya aja bersih, dalamnya bersihin. Oh, belum bersihin otak gua aura-aura. Cuci sing dong. Siapa nih? Ini pesan apa nih? Pacar Cina. Hah? Pacar Cina. Pacar Cina. Duluan kan perempuan duluan. Dean bukan perempuan, bukan perempuan Ah, lu. sirik aja lu mah. Pacar Cina. Turun. Bau becak gua. Becak bau. Emang lu sangka gua ayam boiler? Gua ngatur diri sendiri. Ah, gua nggak bagi nih. Lu gini doang. Itu apaan itu? Becak nggak ada remnya jadi ada kok. Oh iya. Pacar Cina. Pacar Cina. Ini mama apa? Cendil. Ah, ini apa? Biji salak Bang. Hah? Biji salak. Itu Ini biji salak gue. pisang lu. Nih. Ini pisang. Aduh. Tadi lu Opi nitip apa? Korma. Korma. Tuh, korma. As. Gua balik lagi. Men, gambar aja. Nah, ini dia makanya. Jangan ngomong aja emang kita rayap makan ini. Woi! Bang! Woi! Gimana ngalamin? Nanya, ya eh. Bintang lo apa? Bintang saya Aquarius, oh, air. Air. Iya, pantes. Orang kan kalau mau yang lambang air mukanya bening. Iya, yang Lo ini. bintang lo lambang cotton bud. Aduh sayangku, mantap banget. Terima kasih Ayang Loli. Aduh. Oh gitu. Iya, aduh. Makin Ngeliat bening kalau kan? ngeliat dia ya. Gimana sih? Makin bening. Kenapa sih Bang Upi nggak nyari cewek di sono aja? Yang daerah gue? Iya. Gue nggak mau nyari cewek daerah gue. Nggak mau kenapa? Lubang hidungnya gede-gede ya. Masa kayak begini? Apa nih? Sayang? Ini risol isinya rebung sama martabak telur isinya rebung. Aduh. Saya nggak boleh makan yang gitu-gitu. Enggak dulu. Itu yang di dalam isinya rebung. Lu dulu kadang-kadang suka yang enggak-enggak aja lu ah. Kenapa emang? Lu, lagi itu lu kapuk lu kecapin. Orang daunnya jadi gadong kan. Pokoknya saya nggak makan yang gitu-gituan. Iya, belum. Itu kan dari bambu. Nggak baik buat kesehatan. Kan saya sekolah. Sekolah di pohon bambu. Saya nggak masuk makanan kayak begini sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, pas banget airnya 3. Iya. Sono mau pergi. Saya kan lagi bertamu sama calon. Yang udah datang dari tadi, Neng, yang udah datang dari tadi baru dihitung. Kalau yang baru sih kagak dihitung. Lu apa-apa mau cepet kayak di sorga lu. Namanya orang kan sama-sama. Rezeki kan kita belum tahu, walaupun ada di meja ini belum tentu punya lu, punya lu, punya lu. Juga di sini. Air minumnya belum tentu nih lu rezeki lu. Atau mau diminum tumpah karena lu pakai filter orang-orang kagak. Kan bisa juga. Mesti kesaring. Bang Komeng dari mana? Biasa, habis belanja makanan buka. Apaan itu? Hah? Apaan? Pastel? Wah. Pasukan teler? Lah kalau punya lurah masa kau bawa-bawa deh? Ringan. Iya, Bang. Punya gua punya siapa lagi? Dalamnya apa? Dalamnya kulkas. Biasa. Iun, kentang, wortel, bawang, kol. Kol. Nah, Jadi dari gitu. enggak ada, cuma 2 doang bihunnya yang wortel. Banget. Buat saya deh. Buat lu. Iya, buat buka. Bayar dong, gua aja beli. Gua belinya aja ngantri 3 kilo. Iya, ini laku. Pastelnya pastel top. Top maksudnya? Lu Ya maksudnya terkenal. Terkenal. Ngantri berapa ya? 3 kilo. Kayak perasaan gua bohong lu tambah lebar aja. Lu nggak pernah jajan, setiap buka lu numpang di rumah orang, nggak tahu harga-harga makanan. Gue tiap hari belanja, mau buka beli sendiri, apa sendiri. Lu beli kerokan kumis saya nggak mampu. Hah? 50.000. Ah! 50.000. 50.000. Iya. Katanya pertemanan. Iya. Makan dare. Emang gue nyamuk. Lagi lu nyampur aja, emang lu bapaknya dia? Ya kan dia teman akrab. Akrab dari mana? Kos-kosannya Misa. 10.000. Hah? 10.000. Ini duit lu bukan nih? Ya duit saya. Lu kan kejajaran nih. Jajaran. Baju orang duitnya lu ambilin. Makasih nih. Maaf ya, saya nggak makan ini jadinya saya. Lagi lu kenapa sih nggak makan rebung? Dalamnya bang, belum tahu ini dalamnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Gimana? Lu Pak Beduk masih Silam, dikit aja. rada lamaan. Iya. Emang kita ke dalam. Makanan udah berjejer aja ini. Iya, Ustaz. Ente misah sendiri. Bisa. Isinya apa? Isinya apa itu? Itu pastel. Isinya?